Norok nugwi mankha koi swlamwi tongo. Yang pol phokra phaljago ta. To ses khe kwlangma khe hari. Kuruk rok phano muphuk rok bai kwlangma khe. Watwi phaikha hai si. Phaimale mar khaino. O phantok bo pura ses. Bwthai thai tongo mo, bwthai ni hala. Bwthai thai tongo mo. Kiting kiting jat phantok. Nombo ses khe kwlangkha. Phai tongkha tei se. Watwi phai tongkha. Watwi phai tongkha, watwi, watwi tei se. Hello, bayapsong, ani hai lamsogo, tinini ani vlog kwtalo. Hwnkhe kha khaio norok kaham kwrwng tongmani hwnwi. Ang bo kaham no, motamuti. Hwnkhe abo kisa bazar thana nang tongo. Hwnkhe kisa bwkhanai rok rajak na kho. Hwnkhe bwkhanai rok logwi tongbai kha. Kisa yang side side patla khaini kisa. Bazar o thangwi tongwi ko. Nugwi mankha na. Hwnkhe tak thangwi borok dobangno sido saimaya kho. Hwnkhe borok baksa waisa waisa khe bo line rok wnglaio serial. Hwnkhe ang khe aswk line o tongna khe ekdom sela uta. Hwnkhe thangwi mane ekjona kwnwi rok. Mane kaisa rok khe chao ta, bati rajak mano. Hwnkhe naisingwi tongna hwnkhe hor wng thang, abo khe sela uta hwnkhe bwkhwnai rajak khe twi tuku nango. Abo khe, hwnkhe norok naitongdi, tei kwrwi ani vlog no. Hwnkhe tabuk twrwk twrwk thangwi tongo. Yang ni lama rok bo gong thangkha, lama hamliya, mo 2 number khe srijak naiya, agi bwswk pis kaham ma. Tamhinai mo 2 number pis rijak bagwi ko, omo khe kak sai thangbai kha. Lama kaham ma tongma sobo. Ai. Abono norok naitongdi, soya kwrwi. Tak finally bazar o phai sok paikha, gana nugwi mankha na. Bazar o phai sok paijak tabuk. Hwnkhe tabuk phaijak napi dogano. Hwnkhe rajana hwnmani, bwkhwnai rajana hwnmani borok mang se ayang bo tongo borok, hwnkhe nai nai gana pho bahai no nor dogan nugwi mankha na. Hwnkhe khwna da rajama tano hwnwi uansugwi tongkha. Hwnkhe naigana pho bahai no. Hachingo phaimani borok kwnwi tongo ta aphuru hwnkhe phirogwi thangkha, hwnkhe ayang saka naikha, saka o khe dogan se kwrwikha. Hwnkhe aboni bagwi khwna da rajama chakha hwnwi uansugwi tongkha ta. Hwnkhe nai naigana pho malik phaigana pho malik tabuk malik kwrwi kho. Bazaro, bazar hwnkhe to tabuk tamhinai hor nung tongkha, hwnkhe time bo tei o jaga kisa thanang tong bagwi, hwnkhe nai naigana. O dogano besibak ang bwkhwnai rajago, o dogano hwnkhe kisa jotono mane wngo khai rajakmani ra abagwi. Kisa diri oiboni? He? Diri oiboni? না, না, তুই দেখে না। Late হইতেছে বে। Bini rok khe kaham khe ram bagwi ang khai chajak uta, bwkhwnai rok rao thas khe rao ta. Nugwi mankha nai ko. Rai tongo ta. Bwkhwnai bo yang side side ni bisir khe patla ma khaio hwnkhe. Hwnkhe patla khai kisa aram nango. Khe nobar nango ta abagwi. Ayang rai tongo. Masa se. Hwnkhe tabuk khe bwkhwnai rajak paiya kwbaiwi tabuk kisa bazaro phaikha, bazar bisingo phaiwi koi kisa chagana hwnwi oro koi swlamwi tonwi rwo borokno. Hwnkhe yango wngkha bongni phol phokra rok phaljagwi tongo, bote nini apple, angur jotono chajaknai jinis rok yang khai. Hwnkhe ang khai tamhinai phol phokra rok kunu paina hinwi phaimaya. Koi kisa chana muchungkha hinwi bwkhwnai rajak bai yakui koi kisa chagana hwnwi koi swlamwi tongna tei koi yango. Ang khai misti chao ta besibak mane koi misti gwnang chao ta ang khai. Mane bazar rogo chakha hwnkhe koi misti kisa o.